Dadi makelo pesan Jaya Kumara ngruruhang Ida Beli Agung Tama. Kayang jani sing teka. Engkén mirib pajalannyane. Sapunapi menawi pamarginipun dados kantos mangkin yuktiipun nénten wénten tangkil mapurian Ratu Déwa Agung. Paling melah jantos malu. Inggih. Mamitang lugra matur sisip, Ratu Déwa Agung. Né sedeng luung Madé teka mara pesan sambat gelah. Men-men kéngkén. Pajalan Madéné deh. Sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Wang. Wastu sida sampun titiang ngeniang tambané pacang katur. Men dija Madé maan tamba? Irika ring Alas Arum, Ratu Déwa Agung Istri. Dong ditu ada balian. Inggih. Nah, yén saja kéto, jalan Madé nambin Ida I Beli Agung ka gedong. Suudné sungkan Ida lebihan rahat. Kéngkén tibakan tambané to gelah sing nawang pang da nyén pelih. Yén paindikan punika titiang misadia sairing. Durus ngiring, ngiring, Ratu, ngiring. Wah! Mara nyak makenyir. Banyak-banyak di Cakra Negara. Gedraga milu makenyem. Kéngkén kadén demen adi. Kéwala ada sebeté. Bana urusané, Bo. Dija ada unduk. Aduh. Ida Dwagung. Jeg mapicané tidong-tidong rasang. Yan alih patutné iraga nglawan I Madé Jaya Kumara. I Madé Jaya Kumara sing ada bulan. Iraga uli setepak batan waton ngaturang ayah di Puri Cakra Negara. I Madé Jaya Kumara jeg bos agén suba kok kéto. Nyak ya cocok pica kok kéto. Patutné sing kok kéné. Cara iraga. Bandingké ané Gusti Patih jani. Tilah nu kok kéto. Nyak ya cocok. Tekén kén sing nyak cocok. Ban urusané. Ané Gusti Patih. Para mantri makejang. Jeg prajani tak ngatur tamba. Unduk kéto, ngatur tamba, jeg suba kok kéto. Nyak ya cocok kok kéto. Patutné ya sing kok kéné. Patut kok raga. Héi, héi. Apa orang ci dap kok kéné? Ajak kok kéto. Sing karuan. Kéngkén sujatiné keneh cainé ngomong kok kéné jak kok kéto. Dah cang kenyem-kenyem mangau. Kéngkén nyak cang ngenyem bungut cangé. Keneh ci kadén. Keneh cak kadén ci beluung jené. Takon keneh cak malu. Bener, apa yang keneh cak kadén ci keneh ci, ya? Yé. Keneh cak, keneh. Oh? Ban urus sing né. Makéngkén. Unduk Madé Jaya Kumara. Men. Ngatur tamba ka puri. Ya sing ada abulan, ya. Hah? Ngatur tamba kénak Ida Dwagung. Bo dadi kok kéto, ya. Iraga nu kok kéné. Nyak ya cocok kok kéto. Patutné sing kok kéné, patut. Yén kéto tawang cang keneh ci, Dap. Cai gedeg kén I Madé Jaya Kumara. Au. Nah, au. Nah, cai Cai sing suba ningehang. Para patih dini tangkil ngupuriang dugas. Ada bebaosné Ida Déwa Agung Istri ngruntuh cana. Nyén nyidayang ngaturang tamba prasida kénak Ida Déwa Agung. To lakar kaadegin dadi adipati. Suwiréh ia I Madé Jaya Kumara nyidayang ngaturang tamba, kénak Ida Déwa Agung buka jani. Sing ia patut ia kaadegin dadi pati, ngudiang cai pedih kéto. Yén kéto orang cai. Hah? Yén cang sing ngaturang tamba kénak Ida Déwa Agung, dadi apa cang né? Suba ja cacak cicit. Oh. Mara jani ada kegét. Yén cai ngatur tamba kénak Ida Déwa Agung. Cai kaadegin dadi adipati. Dilah jenu kéné. Bener. Tamba ané atur ci Ida Déwa Agung, tara kénak Ida Déwa Agung. Dadi apa keneh ci, keneh ci dadi bojog. Yé. Saja. Kéto ci. Dadi bojog. Yén kéto ci sanget nunjung Madé Jaya Kumara, ba tawang cang. Keneh ci ba tawang cang. Aduh, biasa. Cai sanget ci mapilon kén musuh. Eh, ngicang dija biasa kan, Cang? Dija biasa. Ba tawang cang, dija keneh ci ba tawang. Hei. Apa kerahang kéné? Tawang Gusti. Ipun. Wau ipun Madé Jaya Kumara dados kadang dados adipati niki. Ipun jeg kenyem-kenyem lega ipun. Jeg ci dipen cingak kéné makerah. Yo, mai cai. Punapi? Dam. Tiang. Yén suba kéto buka raos cainé, men ci kéngkén. Setuju apa sing? Tidak ada setuju. Nah, kéto. Dam dong. Ayo. Ci setuju apa sing? Yén I Kumara dadi adipati. Titiang ten ja setuju kémaon, titiang dados parekan. Wénten karya mili tiang, wénten paica, lungsurné tunas titiang. Né sajan cai sing ngelah polo nénénan. Ngudiang tiang ngelah polo titiang. Ngulah-ngulah setuju. Pacing kandung tuman. Sing taun nang ibané. Kemudian. Dok, ya. Dadi lén semeton ci ngajak nyaman ci kiun. Nami ya ganti lah né, ha? Titiang ten cocok ring pendapat ipun. Yén I Kumara kadén adipati setuju dong siapa sih? Dan. Yul. Tiang. Yén cara cai, cicing I Kumara kadén adipati setuju dong siapa sih? Cicing sira. I Kumara matur. Jani ipun I Madé Jaya Kumara kénten. Ao. Sampun mendakan cicing. Wéh, titiang. Setuju cai apa sih? Aduh, titiang setuju kémaon, Gusti. Setuju? Iya. Mungkin awalnya setuju. Nang matur tekén bener nih. Nawegang Gusti. Perlu Gusti tan sampun miragi. Ah, oh, Ida Déwa Agung Istri ngruntuhang cana. Sira sané nyidayang ngatur tamba. Prasida kénak Ida Déwa Agung nika jagi kadegan dados adipati. Suréh ipun I Madé Jaya Kumara nyidayang ngatur tamba. Héi, yo. Dah ci matur kéto, cupit song jit ci dadi matur. Matur. Santukan ipun I Madé Jaya Kumara nyidayang ngatur tamba kénak Ida Déwa Agung sakadi mangkin. Patut ipun kadang adipati di samping nika laksanaanipuné. Dados ten ipun wong sudra, ten nika sané anu, ipun nyidayang ngatur. Oi, kiul buat lanjing, Cik. Jelema bes bisa. Eh, kurang. Jak tampak, nasné tampak. Né bener rasa nu kebut-kebut, paban bener suba ngabih ling Ida Déwa Agung. I Kumara mara ibi dadi adipati. Nggih. Ento orang setuju. Kita pong cimungi, setuju, Cai? Setuju, Cai. Setuju, Cai, setuju. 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 Wah. Patuh kan nasi bening, kan? Sapuniki nggih. Titiang ring I Madé Jaya Kumara, titiang matimpal. Ring Palungguh Gusti nénten tuna subaktin titiang, nak batas subaktin titiang. Cai subakti tekén bener. Inggih. Mapan cai suba tekén bena, né ada pacang bena. Woi. Oi. Ciki jatuh. Sing ada montor ko jani. Sing ngene. Woi. Woi. Ban beres ya sing jumah. Ya nak hijau. Ya luas. Luas hijau ya. Ya ngrenet montor tuh di tubuh nginep. Hijau. Ngaden si panela nginep. Dop. Ya. Da banga jo mamunyi kiul. Alih, alih, ajak mai. Mana di Dembon? Ah. Bagian tiga. Nah, Gusti. Ngelala ati. Antem di tiang. Sing lawan ke Jagur ya, Jagur. Yul. Wow. Bancang antem, Pok. Ai. Antem di tiang. Jelema lengeh. Ya namun tuh lengan cainé. Bet coba. Awas sih kaya ci gelem nah. Udah kaya gelem. Kajak janji bertarung. Tengah hari. Bang Tian, wéh, semangat di jam 12 bertarung. Jangan ajak bertarung kan di tengah hari. Yang segar ati meh ada numbak di umah. Wéh. Ya. Dap. Ya. Ngudiang sanget ngitikang ikil. Inggih. Benjahan lan. Di peparuman itu pesuah munyin ci. Eh, Yul. Ya. Né mara di Karang Kepatihan ci mamunyi kéné. Benjahan di ajeng Déwa Agung ci mamunyi kéné. Sing buangan baong ci lantang pegatang bener. Awas ci. Tiang dijo dan biasa dan di tiang. Saya kemari. Tenang. Murah lorong jalan. Bang Tawang rasan. Makejang nagih dadi adipati. Biasa gitu. Héi. Duh. Ci ngudiang uyut tuh. Tenang, Ci, tenang, ya. Oh, tenang. Jelema sing lapong logika yén moné Ida Déwa Agung bakal ngadang peparuman. Gangsar. Tiang. Suba sregep makejang. Nah, suba dadap. Singgasanane suba kedas malah. Suba dadap jadi. Nah, pang kéné naé. Binjep rauh. Baudana manja sami, pang sing sosod kawibawan. Nah, laut tengah raga tegak. Kal ngadang paruman lan jantos pamedal dané pangabih nelénan. Lautang. Raga. Dong takon. Nggih. Niki sampun ring dija kapangguh wau. Siap. Wes. Kén totonan. Nggih, pidadak. Kénkén toton makejang dadi jeg soléh-soléh. Kénkén dini demen naké. Aku dah. Gak. Ya. Gak. Hai. Ini. Nah, ini, Bapak. Ini barang. Ai, ai, ini, ini. Apa? Ai. Hah? Gue ini kena dada aku. Mau lagi. Ai. Apa yang bertiang dini? Nah. Tuh, jalan. Rap. Ya. Yul, ya. Nang tegak ngiban cainé. Apa kranané gelah ngaukin paman dini di Kertagosa? Upaman para patih baudana, danda mantri makejang. Kéto masih Jaya Kumara, ené ada lakar rembug gelah. Ento sing ja lén, Paman, unduk sesangin rabin gelah. I malu nyén ja lakar nyidayang ngaturang tamba marep gelah. Ia lakar adegang gelah adipati. Jani sawiréh suba misi I Madé Jaya Kumara ngaturang gelah tamba. Tur maning gelah kénak. Jani ia lakar adegang gelah adipati. Jani pepineh Paman édé gelah ajak makejang. Sawiréh Paman pinaka pangabih linggih gelah. Inggih, Ratu Déwa Agung Gedé. Minakadi sesuunan titiang Palungguh Cokor I Déwa. Sadurung nglantur, mangda titiang polih mapajar ring ipun I Kumara, Ratu Déwa Agung. Éh, Kumara. Tiang, Gusti. Cai dané ngalih ubad kema ka alasé, prasida ngédakin Ida Déwa Agung, men ubad ento ban cai mameli, apa ban cai ngurupin? Apa ban cai mamaling? Nang matur ring Ida Déwa Agung. Sekarang matur. Anu becik antuk. Inggih. Gusti Patih sinamian. Mungguing paindikan punika, boya wénten sios sangkaning titiang nunas irika, Gusti. Alasé tunasin cai. Nénten. Ring ipun jero balian sané genah irika ring Alas Arum sampun. Inggih. Déwa Agung Gedé. Yén ipun I Kumara dados adipati, santukan ipun kasarengin antuk I Gangsar, I Apel, men I Gangsar dados napi? Dados manca, dados punggawa, dados perbekel ipun. Ratu Déwa Agung, nang titiang nyelagang atur, apan wénten aturipun parekan Cokor Déwa titiang marebé nyama sapunika. Wéh, Rah. Men kéngkén? Dadi soléh aturé tu ngudiang nunasang tongos I Gangsar kén Ida I Déwa Agung. Nyén tera nawang runtuh wecanan Ida I Déwa Agung. Ngutus I Madé lakar luas ngruruh tamba. Yén I Gangsar bareng luas, apan dasar ia lega matulung kén I Madé. I Madé kicén tegak tu ngudiang I Gangsar. Ada sing Ida I Déwa Agung nikain I Gangsar. Jani disubané I Madé maan paica, keneh ia medung mang keneh matimpilang. Sing nak kanggo ia tu ngudiang awaké nunasang né kéto. Wéh, no! Kéngkén? Ida Déwa Agung Istri sauh wacana, saudan, sesaudan, to rawa suba saud, rawa suba pelih. Pelihé bakal patindian. Héh, nén ngadanin pelih. Dugan runtuh wecanan Ida madan punagi, madan sesangi, madan sesaudan. Apan nu Ida sungkan, saud wecanan Idané. Kénak lantas, sing suud ia saud, awanan patut pasilihin, patut iringang arsan Widiné, né suéca ngicén tamba wastu gustin beliné kénak kadén kéto ban makeneh. Dong nu ia saud nak suba kénak Da Déwa Agung. Madané, né kudang tiba ngaturang ayah, ngaturang tamba, ngudiang sing kénak Déwa Agung. Dadi apa né? Dadi engsap buin beli. Nyén nyidang ngalih tamba aturang ka puri. Tambanin Ida I Déwa Agung, wastu Ida kénak. Ia karadegang gelah dadi adipati. Man, beli suba tangkil ngapuriang aturang ubad. Kénak ban beli Ida Déwa Agung. Lamun sing kénak dadi apa bena lantaran? Suba ja besenin lamun ngruruh tamba, da ulah aluh, ka peken meli loloh nang jeri mangupiah nya ya Ida kénak. Banget nunung Madé Jaya Kumara. Eh, Nom. Kéngkén? Wih. Yén kéto, né lakar peliang. Sing ja melihang cara matajen, nyén kar pelihang di kalahé. Awaké pelih milihin siapné tuhin né kalah katindihin, sing kanggoang telah pipisé. Ia I Madé suécan ina kén Widi ngaba ukupan mulih. Yén kéto sing iri ati dasar beno. Nah, iri ati, Bo. Iri ati, Bo. Woi. Yan ngulah-ngulah mesuang munyi, to suba jelema demen nyilapin jit sing mapineh. Mamitang lugra, matur sisip titiang mustikanipun Ratu Déwa Agung Gedé. Gusti Patih sinamian, yén manah-manahang titiang, wewengan puniki yukti jalaran titiang ngawetuang biuta wénten pangandikan Cokor I Déwa, pamekasipun runtuh wecanan Ida Yardi, marupa sesangi, gumanti ngadegang titiang adipati. Duaning kadi punika, mangda sampunang wit puniki ngawetuang biuta, pinih becik pisan wangdiang, Ratu Déwa Agung. Cocok. Woi! Di ajeng Ida Déwa Agung cai lakar aturang malih adipatiné. Né madan cai sing impek lénan ulat, ha? Sing madan amrih. Ngurah. Ning ngurang raos di petuakan apa dini di Kertagesa? Éh, ngurah cutet kéné nah. Gelah ngwasung-wasi dini di Cakra Negara. Gelah tedung jagaté dini besik pamragat gelah, I Madé Jaya Kumara adegang gelah adipati. Adah. Ki, jak ten cocok mana sih, Jas? Ten cocok. Dédé. Kemudian bengong-bengong jelék sebeng Madé né tunas, tunas paican Ida Déwa Agung. Man, nang inget ngajak makejang. I Madé Jaya Kumara saja ya sudra wangsa. Bin sada tepengan jani, yén orang paman, laksanan ya né dini tukang kuru, utaman ya sing jelén, sa ngaturang tamba tekén gelah. Dua Jaya Kumara, yén melajah aji sastra, suba ya masih melajah. Buina tetelu, unduk panjak, makejang nyén panjaké ngikutin laksanan ya né mautama. Ratu Déwa Agung, indayang pikayunan riin. I Kumara jelema tukang kurung, jelema sing nawang sastra, jelema buta huruf, jelema ngamang-amatin siap. Pacang adegang adipati, puniki adegang adipati. Cutet, tan setuju. Yan wiwinan puniki manawi ida sampun putus wacanan Cokor I Déwa pacang adegang adipati. Bangayang awit rainané mangkin titiang pamit. Aduh. Déwa Agung Gedé, naler titiang. Yén sapuniki indiké, bangayang titiang ninggalin puri duéné. Pamit tiang. Nah. Kat mara dadua. Paman. Paman Anom pamekasné. Itu masih Madé Jaya Kumara. Tiang Ratu Agung. Né mula saja gegodan. Utama nyén laksanan Madéné, liu lakar gegodané. Saja cara pajalané, geng yasa geng goda. Sakéwala tepengan jani don nyén Madé sumanangsaya. Cutet pamekas nyén gelah nyén Dé. Yén suba gelah micayang Madé, da Dé sumanangsaya. Yén umpamayang gelah, gelah mapica barong kéné. Ada gumanti nak bani ngetok barong ento, artiné sing bani tekén Madé, ya bani marep tekén gelah to nyén Dé. Inggih. Yén sampun pamutus asapunika mungguing pawecanan Cokor I Déwa, punapiang titiang puniki bantes ngamargiang adipati. Padem ku titiang yén sampun titah Cokor I Déwa. Saja. Sakéwala sing suud-suud nyén Madé mlajah. Inggih, inggih. Jani Madé adané ajak gelah ngisi gumi dini di Cakra Negara. Sa Madé tondén biasa. Jani mlajah Madé kén I Paman Anom. Iya mirib melah laksanan ya. Melah tetuek ya tekén Madé. Jani mlajah Madé melah kén Paman Anom. Inggih, kéwanten ring titiang sampunang waneh pacang ngandika. Paman, Paman Anom, Pamekas né jani. I Madé Jaya Kumara pinaka pangabih linggih gelah. Jani Paman nyén sanget ngajahin ia nyén, Paman. Inggih. Sasida-sidayan antuk titiang pacang mundut pawecanan Cokor I Déwa. Yén kéto lan pragat balu bebaosan gelah lakar ka puri, Paman. Inggih, inggih, durus, durus ngapuriang. Madé. Jelék nu sebeng Madéné rasa nunas paican Ida I Déwa Agung. Inggih. Cén ngawanang kéto dénang matur. Dadi bena makleteg, pang da bena sing ngelah nggon rasané mamarekan. Bena nawang tegak. Amun apa patut tegeh bena negakang silih apan di puri nak Ida I Déwa Agung né ngwasa-wasi jagaté. Nyén bes liu bena matur, ieg di penangkilan sing patut ada tongos bena kar malaksana kéto. Nang Madé ngenehang. Yén bena ngupamiang pakardin Ida I Déwa Agung mapaica tegak adipati kén déwék Madéné. Satmaka Ida makardi barong tenget. Madé lantas jani kapracaya bakal ngingon ngiring ngemban mundut tur maning nglantas. Dadi jan banggul méh di kuda apa patut masolah. Madé dadi juru pundut barong. Yén ada pradé nak bani ngetok tendas barongé men Madé kéngkén. Sing tindih kén paican Ida I Déwa Agung. Inggih. Nawegang titiang. Yan mungguing punikané punapiang titiang. Boya patut titiang pacang tindih, padem kumas titiang. Nak saja mula kéto cara raos Madéné, tungudiang dadi semalih nyakitang basang di punyan nyuhé. Ningeh kuluké ngongkong betén. Apa pragatanga? Patut Madé majalan pangenang iba. Eh, Yul. Pau mokon nika mangkin malih, Ra. Api ya, Ra, Uti? Wih. Delikang matan ci kebencingah, Muk. Punapi? Telah kuluké berana. Buka raos adin bena I Ngurah. Mapan ada jelema nyilapin jit. Pedasang to, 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 to. Kéngkén, Yul. Nengok baong ci alah dulurin wak mula baong lantang. Keneh ci nyekenang ngenutin kuluké di jaba apan telah berag. Inggih. Nang, nang beneng Ida olas kén ci. Sapunapi? Nang makenyem mabriakan. Aéng ajum ci ngelah gigi emas. Makesiar mara sunarina kén surya gigi emas cié. To kéto apik ci nyusutin masigsig sai-sai. Pang kedas kuning nyalang gigi emas cié. Inggih. Saja. Sing pedalem nganggon bungut ci nyilapin jit. Ci madéwék manusa, patut sing nulad pajalan kuluk, ngongkong bes liu ngawag-awag, sajaba to maperih ci betek. Da jit silapina bacin nyén bakat. Maludih bon bungut ciné. Apikin nah di tendas-tendas pilihin. Apan tendasé doyan mabunga miik nganggon kembang rampé, ambat ya kinyukan ciing ngamahné miik-miik. Kala pocol yatna nyén ci. Sapunapi? Tendas udang silapin ci, tai kar bakatang ci paling malu, kadén ci bilang tendas luung. Nah, tendas udang mabakat. Wéh. Wéh. No. Wéh. Wéh. Nak kéngkén. Percuma anom dadi para gusti. Pangabih linggih di Déwa Agung. Tuh. Tanah semané sungsung aba ka pamrajan. Pertiwiwané tungang, kutang. Kéngkén to, kéngkén. Tanah sema duduk aba ka mrajan bantenin. Pratima kutang nang keneh ngadéng-ngadéng. Yén beli ngadanin tanah sema bené mala sebel to jelék. Kadén awikan maosang yén ada nak sakit kena pepasangan, bencarinan buduh, kéngkéné luun sema uligang anggona boréh wastu nyak seger. Men yén beli mati bin pidan dija kal matanem. Di natah merajané, kadén tanah sema kat prokudin. Tundén mabeli paéngal bangka. Iya. Ngamadakang né. Kemudian nundén mati. Wéh, Nom, nang kenehang. Tan bina buka tetapan i punyan pulé, babakan pakidiang ada, ané anggo sing ada. Oh, yén cara belié, punyan puléné jelék. Apan malalung masin déwéké, payuan makidiang kulité bang pisaga, pang nyak pisagané seger. Beli jelék ngorang né kéto yén tiang lén. Né kéto mulané kasinanggeh utama karaosang luung. Acepok i déwék mentik ka mrecapada, yén nyidang kadong masin mati, yén nyak matiné yanom, makada aketi naké idup, kadén to madan yasa. Yén beli petapan lutungé kartulat, punduang tetani nang 100.000 keti, suba mapunduh, sok amah didian, pisaga nak mati nasing. Nah, jungjung maya Kumara, kéwala melang ngadonang nah. Buka ngadonang lawar, melang ya. Dejane bana bangun nulih, kali ke nyicipin. Amah bedoh amah. Woi. Wah. Oh, kadén ajeng nerana Gusti Patih Agung. Nah, ci dato-dato sambat, ci suba dané makaon mara, ci bani matur kéto nang dini empuk nasi ya. Inggih. Nawegang titiang Gusti. Dados banget ledang Gusti. Pramabéla sutiné ring sikian titiang. Suksmang titiang. Sapunapi kawiaktian daging kayun Gusti punika. Madé, dendén malu Madé salah penampén kén kayun bena. Yén kétoang Madé matur, rasa ngidem wirasa leliat bena, ngidem wirasa kayun bena. Metoh kén déwék Madéné yén kéto. Sing ngenah san bené Madé sadia jani. Bena mapailon kén nak sadia.